Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian pada malam bahagia ini. Di dalam kitab, insya-Allah kita akan masuk pada dakwah utama kembali pada hari ini dan juga kitab Fathul Mu'in seperti biasa. Jadi insya-Allah tanpa kita membuang masa, kita masuk ini kepada kitab kita ini yang pertama. Kitab ini dakwah utama karangan Al-Imam Al-Haddad, yang mana beliau sedang membicarakan berkenaan dengan adab-adab ini di dalam pekerjaan perniagaan jual beli, dan juga ini dakwah ini kepada para peniaga dan mereka-mereka yang berada dalam industri dan sebagainya. Maka beliau menukilkan hadis Nabi SAW. Saya rasa kita belum masuk ini kepada hadis ini pada kali yang lepas, yang mana Nabi SAW ini mengatakan, ya ma'syarat tujar, yakni wahai sekalian at-tujar. Tujar ini dia adalah jamak bagi tajir, dan tajir ini orang ini yang melakukan yang pekerjaannya dalam perniagaan, ataupun kita mengatakan peniaga yang melakukan perniagaan dan jual beli. Maka Nabi SAW menunjukkan ini kepada para peniaga. Maka beliau mengatakan, innakum ulitum amran halakat fihi al-umamu min qablikum. Yakni beliau mengatakan, kamu diberikan satu pekerjaan yang mana dengannya ataupun disebabkan dengan pekerjaan ini dia menjadi sebab binasa yakni umat-umat ini sebelum kamu. Baik, hadis ini pertama sekali sebelum ini kita membicarakan ini tentang makna hadis ini. Hadis ini dia membawa yakni makna ancaman. Dia membawa makna ancaman. Yakni maksudnya tanggungjawabnya dalam pekerjaan ini merupakan satu tanggungjawab yang dipandang besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kalau ia tidak dilaksanakan maka ada yakni azab dan juga yakni musibah yang akan dikenakan kepada mereka yang melaksanakannya. Jadi di sini Nabi SAW mengajarkan kepada kita bahawasanya di dalam perkara-perkara seperti ini harus kita berjaga-jaga agar kita dapat melaksanakan tanggungjawab yang diwajibkan oleh Allah, sebab dengan tidak kita melaksanakannya maka ia boleh menyebabkan masalah. Maka apakah perkara tersebut? Maka Nabi mengatakan al-mikyalu wal mizan. Al-mikyal dia adalah apa kita mengatakan, kalau dalam bahasa kita yang kita mengatakan takaran, iaitu dalam melakukan jual beli ini kita menggunakan ini apa? Kita menggunakan dia form ini of measurement, ini maksudnya benda yang digunakan untuk dalam jual beli. Mizan ini maksudnya timbangan. Yang dimasukkan di sini jual beli pada hakikatnya. Yang dimasukkan di sini adalah jual beli. Jadi Nabi SAW mengajarkan kepada kita supaya berjaga-jaga apabila kita berniaga, dan jangan kita menipu dalam mikyal dan mizan. Yang maksudnya jangan kita menipu dalam timbangan. Dan seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, wailul lil mutaffifin, celaka bagi mereka yang apabila yakni dia melakukan timbangan, dia mengurangkan timbangan yang orang lain. Tapi kalau dia minta orang lain timbangkan untuk dia, maka dia minta dilebihkan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala melaknati golongan yang ini seperti ini dalam melakukan ini jual beli, menipu dalam jual beli dan memakan ini harta orang lain dengan batil. Dan ini maksiat seperti ini dan dosa seperti ini menjadi sebab Allah Subhanahu Wa Taala memusnahkan satu kaum. Dikatakan Nabi Syuaib alaihissalam dia berdakwah kepada kaumnya, dan masalah ini kaumnya adalah mereka menipu dalam timbangan. Ini adalah daripada kaum Nabi Syuaib alaihissalam. Kita lihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang Nabi Lut. Nabi Lut alaihissalam yang ini dia berhadapan dengan homoseksual. Nabi Musa alaihissalam ini berhadapan dengan Firaun, ini raja yang zalim. Nabi Isa alaihissalam ini berhadapan ini dengan parti-parti Yahudi yang menukarkan kitab Taurat. Kita lihat ini para anbiya, ini mereka dihantarkan bagi kaum-kaum ini yang berbeza. Nabi Hud alaihissalam ini dihantar kepada kaum 'Ad yang mereka kuat dan mereka banyak melakukan kezaliman ini kepada orang yang lemah. Nabi Salih alaihissalam ini dihantar ini kepada ini kaum Thamud, dan tiap-tiap daripada kaum ini
ada yang ini maksiat-maksiat yang tertentu yang mereka melakukan yang menjadi sebab Allah Subhanahu Wa Taala memusnahkan mereka. Jadi kalau kita lihat Nabi Syuaib alaihissalam, daripada masalah ini kaumnya yang terjebak dalam maksiat adalah mereka menipu dalam perniagaan. Ini menjadi sebab ini Allah Subhanahu Wa Taala memusnahkan mereka. Maka dengan makna ini Nabi SAW ini mengatakan, kamu telah diberikan ini satu pekerjaan dan tugasan yang mana ia menjadi sebab musnahnya kaum-kaum sebelum kamu. Sebab ada kaum pada zaman ini dahulu dimusnahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan mereka melakukan penipuan ini dalam jual beli. Dan subhanallah, ini kalau kita lihat ini zaman sekarang ini, wallahu alam, kalau kita tanya orang-orang ini yang berniaga ini misalan, bagaimana dengan penipuan ini yang berlaku ini zaman sekarang, yang penipuan yang berlaku di pasaran ini dan sebagainya. Kita dengar cerita misalnya ini orang mengatakan banyak penipuan ini yang berlaku, banyak orang ini ditipu dan sebagainya. Kita ada masalah scam ini pada hari ini, online scam dan macam-macam sebagainya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita. Jadi orang ini hatta kalau dia berjaya scam orang lain, tetapi dia tidak akan berjaya ini dengan perbuatannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, sebab tiap-tiap ini maksiat ini ada yang ini dia punya azab ini yang menunggu. Na'udzubillah min zalik. Maka seterusnya beliau mengatakan, pernah para salaf salih dahulu bila hendak menimbang atau menakar untuk orang lain, nescaya dia akan menambah sebiji, yakni sedikit. Dan bila dia menimbang untuk diri sendiri, nescaya dia akan mengurangi sebiji. Ketika ditanya mengapa mereka buat demikian, dijawabnya, aku tidak mau membeli neraka wail daripada Allah dengan sebiji. Ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim. Allah mengatakan, wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'alan nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Yani apabila mereka diminta untuk melakukan timbangan, maka mereka mengurangkan, tapi bila mereka nak timbang untuk diri mereka, maka mereka memperbanyakkan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengazab ini mereka dan memberikan kepada mereka kecelakaan ini disebabkan perkara ini. Selepas itu ini beliau mengatakan, jangan suka menyorot barang dan melakukan barang palsu. Ini juga ini daripada perkara yang dilarang oleh Nabi SAW. Daripadanya adalah ihtikar. Ini seperti mana nanti beliau akan menukilkan ini hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ini semua adalah daripada muamalat-muamalat yang diharamkan di dalam Islam. Maka beliau mengatakan, awas para peniaga daripada tabiat suka menyorot barang. Jadi Al-Imam Al-Haddad sekarang kita lihat kitab Da'watul Tamah ini, dia sedang menunjukkan, yakni seolah-olah dia sedang membicarakan ini kepada para peniaga. Jadi dia menggunakan bahasa seperti ini, yakni seolah-olah kalau kita baca kitab ini, seolah-olah ini penulis ini sedang berbicara kepada kita ini langsung. Awas ini para peniaga daripada tabiat yang suka menyorot barang dan dari melakukan barang yang palsu kepada orang ramai, ataupun yang suka membuat muamalah yang salah dan menjual barang-barang yang terlarang. Yakni daripada perkara yang diharamkan adalah seseorang itu misalan dia melakukan tipu daya misalan dalam jual beli. Dia membeli satu barangan, kalau dia tahu barangan ini misalan susah untuk didapati, maka dia menyimpannya supaya harga tersebut apabila naik, maka dia menjualnya dengan harga yang tinggi dengan niat untuk mendapat keuntungan yang berganda. Dan begitu juga menjual barangan yang palsu, menjual barangan yang tipu misalan, benda yang tak original, kita mengatakan original seperti zaman sekarang misalan, ataupun apa saja cara yang mana seseorang itu menipu. Sekarang macam-macam cara orang melakukan penipuan di dalam perniagaan. Disebabkan orang yang beli itu jahil misalnya, tidak mengetahui, maka mereka mengambil kesempatan untuk menipu. Barang yang dipakai dia mengatakan barang first hand misalnya, ataupun barang yang hampir rosak dia mengatakan barang ini ada baik dan sebagainya. Suka membuat muamalah yang salah dan menjual barang yang terlarang. Jadi kita lihat dalam kitab muamalat, dalam bab jual beli, kalau kita lihat kepada kita ilmu fiqh misalan, ulama-ulama kita meletakkan garisan apakah jual beli yang dibolehkan dan apakah jual beli yang tidak dibolehkan. Dan lagi kita mengatakan bagi para peniaga wajib mempelajari bab muamalat. Bagi para peniaga wajib untuk mempelajari tentang
jual beli. Lebih-lebih lagi pada zaman sekarang ini saya lihat, sebab zaman sekarang kita ada e-commerce dan ramai orang misalnya yakni melakukan jual beli mungkin dimudahkan pada zaman sekarang. Wallahu alam. Satu orang ini tak perlu buka kedai ini pada zaman sekarang. Ini banyak orang misalnya ini menjual barangan yang ini online. Menjual ini barangan yang ini online dan pembelian bagi barangan juga adalah online, dan ini masya-Allah ini daripada perkara yang dimudahkan. Perkara yang dimudahkan. Jadi umat Islam ini digalakkan yang ini mencari apa yang kita mengatakan solusi-solusi untuk yang ini menguatkan ini ekonomi umat Islam, untuk membantu ini umat Islam. Apa saja perkara yang baik, maka Islam ini menggalakkannya. Jadi dalam masa yang sama, bila ramai orang terjebak dalam jual beli dan perniagaan dan sebagainya, maka mempelajari bab muamalat ini ditekankan. Mempelajari ini bab muamalat adalah perkara yang wajib untuk kita mengetahui apakah yang ini syarat-syarat jual beli, rukun-rukun jual beli, apakah yang ini jenis ini jual beli yang dilarang dalam Islam, apakah jenis jual beli yang dibolehkan, dan berkenaan dengan riba ini misalnya definisi riba dan jenis riba dan sebagainya. Begitu juga dalam investment, dalam bab kirat dan sebagainya. Ini semua disebutkan oleh para ulama ini, dan Islam ini membicarakan ini semua dengan terperinci. Cuma apa yang saya lihat ini wallahu alam, dalam segi bab muamalat tidak banyak diajari, ataupun tak ramai ini orang ini yang ini mempelajari. Bab ibadat alhamdulillah ini ramai orang ini belajar, saya rasa. Orang lebih cenderung ini belajar bab ibadat seperti solat, sebab ini adalah perkara yang kita melakukan tiap-tiap hari. Tetapi yang ini berkaitan dengan jual beli mungkin ini tidak ramai ini yang mempelajarinya. Jadi ini perlu yang ini kita menukarkan. Perlu yang ini kita ada kesedaran ini di dalam yang ini perkara ini. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik, dan mempelajari bab muamalat ini memerlukan yang ini banyak yang ini kesabaran, sebab kebanyakannya ada perkara yang baru ini bagi ramai daripada kita. Selepas itu beliau mengatakan, kerana kendati pun nyata ada manfaatnya di dunia, namun yang demikian itu nanti akan membahayakannya pada agamanya dan akhiratnya, satu bahaya yang besar di akhirat. Yakni hatta satu orang ini dia menipu dan perniagaan jadi millionaire misalnya. Tapi semua ini dia menipu. Satu orang ini scammer. Dia tipu sana tipu sini, dan dia buat ini banyak, dia dapat banyak duit. Jadi millionaire, billionaire misalnya. Maka dia menyangkakan ini adalah satu kejayaan yang dibaginya. Tetapi pada hakikatnya ini adalah musibah. Ini adalah musibah. Yakni berapa lama lagi manusia boleh hidup di atas muka bumi ini? Berapa lama lagi ini wangnya ini dapat memberikan manfaat ini kepadanya? Hakikatnya adalah semua kita Masya Allah akan kembali kepada Allah. Dan apabila yang ini kita datang ini kepada kita malaikat maut, hijab ini akan terangkat dan kita akan lihat hakikatnya. Yang ini di sebalik ini segala-galanya Allah yang ini menghisap ini manusia, dan Allah yang ini membangkitkan manusia dan memperlihatkan kepada manusia apa yang dia telah kerjakan. Ini yang Allah mengatakan, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah akan memberitahukan kepada kamu apa yang kamu telah melakukan. Ini maksudnya, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa yang beramal walaupun satu biji satu kebaikan ini yang kecil, dia akan mensaksikannya pada hari kiamat. Tak ada perkara yang akan lepas. Subhanallah. Hatta Nabi SAW ini mengatakan, satu orang ini mengalihkan duri daripada jalan juga ini akan disaksikan pada hari kiamat. Duri daripada jalan, dia akan lihat amalannya. Segala-galanya akan disaksikan. Yang baik dia akan disaksikan, yang tak baik juga akan disaksikan. Apa saja yang kita melakukan, subhanallah, ini semua yang ini akan diperlihatkan ini pada hari kiamat. Semua akan dicatat pada buku catatan kita. Semua akan dihisap ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini adalah perkara yang perlu kita memikirkannya, sebab ini perjalanannya merupakan perjalanan yang sangat, bukan ini perjalanan ini yang mudah. Mudah-mudahan ini Allah memudahkannya insya-Allah, dan Allah mengampunkan segala dosa kita, dan insya-Allah mudah-mudahan kita kembali kepada Allah dalam keadaan selamat. Ini adalah kejayaan yang hakiki. Kejayaan yang hakiki seperti mana Allah mengatakan, man ya'mal wa man yuti'illah wa rasul faqad faza fawzan 'azima. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, maka dia akan mendapatkan kejayaan yang besar. Kejayaan di dalam ketaatan kepada Allah, ini bukan ini dengan melakukan maksiat, sebab ini segala-galanya akan dihisap pada hari kiamat. Maka beliau mengatakan dia akan mendatangkan akibat yang buruk bagi dirinya, berupa kutukan dan kecelakaan, di samping menanggung mudarat
dalam hal ihwalnya. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita, insya-Allah selamatkan kita di dunia, selamatkan kita di akhirat, dan matikan kita dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita masuk ini kepada kitab ini Fathul Muin ini, insya-Allah. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan masuk ini kepada bab, kita masih ini berada dalam bab perkara-perkara ini yang membatalkan solat, ya. Dan pada minggu lepas penulis sedang membicarakan berkenaan dengan gerakan dalam solat. Daripada perkara yang membatalkan solat adalah apabila seorang itu dia bergerak dalam solatnya dengan gerakan yang banyak dan gerakan yang berterusan. Ini kita mengatakan perkara yang daripada perkara ini yang membatalkan solat. Dan kita membezakan di antara anggota badan yang besar dan anggota badan yang kecil. Kalau sekiranya seorang itu garuk badannya, misalnya badannya gatal dan dia menggunakan jarinya, ini tidak ada masalah. Ini hatta kalau dia gerak 10 kali sekalipun, maka ia tidak membatalkan salat. Tetapi kalau dia menggerakkan tangannya begini, maka ini adalah satu gerakan. Betul ke tidak? Ini adalah satu gerakan yang ini begini. Jadi tiap-tiap kali kita menggerakkan anggota badan yang besar, ia dikirakan ini sebagai yang ini satu, ini gerakan. Jadi kita membezakan di antara gerakan anggota badan yang besar dan juga ini anggota badan yang kecil, dan dia mesti berterusan. Kalau sekiranya dia tidak berterusan, satu orang misalnya dia gerak satu, dia berhenti. Kalau kita mengatakan yang ini dia merupakan masa yang dikirakan sebagai lama, maka dia kembali kepada kosong. Jadi kalau dia bergerak begini, misal satu, dia berhenti, selepas itu dia gerak lagi, maka ini dikirakan satu dan satu. Kita tidak mengatakan dia dikirakan sebagai dua gerakan. Melainkan kalau dia gerak 1, 2, 3 misalan, sama ada dia gerakkan kakinya ataupun dia gerakkan tangannya, maka kalau dia sampai kepada 3 kali, maka batal solatnya. Kalau dia sampai kepada 3 kali. Jadi misal yang kita berikan adalah kalau dia berjalan. Kalau satu orang misalnya ini dia nak menutup ini saf ini misalnya di depannya, maka dia berjalan kaki kanan 1, lepas itu kaki kiri 2. Jadi dia nak kena berhenti. Kalau sekiranya dia kaki kanan 1, kiri 2, lepas itu kanan lagi, kalau dia ada mualah, maka ini dikirakan 3 gerakan. Maka 3 gerakan seperti ini maka membatalkan solat. Walaupun kita ada khilaf, minggu lepas juga penulis kita membicarakan ini tentang khilaf dalam mazhab berkenaan dengan adakah dikirakan 1, 2, kanan kiri dikirakan sebagai 2 ataupun 1. Ada sebagian yang ulama mengatakan dikirakan sebagai 1. Tetapi pendapat yang dipilih adalah gerakan kaki kanan dikirakan sebagai satu gerakan, kaki kiri dikirakan sebagai satu gerakan. Jadi kalau dia melakukan dengan berterusan, maka itu adalah 2 gerakan dan bukan satu gerakan. Jadi ini adalah daripada perkara yang kita membicarakan ini pada minggu yang lepas. Jadi hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada nombor 4 seperti mana kita lihat di sini. Penulis ini mengatakan wa binutqin. Daripada perkara yang membatalkan salat adalah apabila kita berbicara. Nutq yang ini dimaksudkan di sini adalah perbicaraan. Daripada perkataan nataqa yantiqu nutqan. Wa binutqin amdan walau bi ikrah. Satu orang yang ini dia berbicara dengan sengaja. Berbeza kalau dia berbicara dengan tidak sengaja. Nanti kita akan membicarakan yang ini. Ulama kita membezakan di antara berbual dalam solat dengan sengaja dan dengan tidak sengaja. Ini penulis memulakan dengan kalau sekiranya dia sengaja, ini misalnya dia sengaja. Kalau sekiranya ini dia sengaja, walaupun yang ini dengan dipaksa, ia membatalkan solat biharfain. Ini yang paling minimum. Harfain yang dimaksudkan di sini adalah dengan 2 huruf. Yang ini misalnya walaupun dia tidak ada makna. Satu orang ini misalnya dia mengatakan fa, ini 2 huruf, fa dengan alif, ataupun dia mengatakan ini adalah 2 alif. Tiap-tiap mad ini dikirakan 1 huruf. Maka ini kita mengatakan batal salatnya kalau sekiranya dia melakukannya dengan sengaja. Kalau dia melakukan dengan sengaja 2 huruf ini membatalkan salat. In tawalaya.
Kalau sekiranya yakni dia melafazkannya dengan berterusan. Dia melafazkannya ini dengan yakni berterusan. Yakni maksud berterusan di sini, yakni maksudnya terus ini dia melafazkan ini dua. Dia melafazkan ini dua huruf. Ini kalau sekiranya huruf ini tidak ada makna. Tapi kalau sekiranya huruf itu ada makna, maka batal yakni solatnya. Ini juga ini akan disebutkan nanti. Penulis akan memberikan yakni misal berkenaan dengan huruf yakni yang membatalkan dengan huruf yakni yang tidak membatalkan. Saya rasa akan disebut nanti. Ya, dia akan sebut. Tapi ala kulli hal, saya akan memberikan misal, tak apa ya. Saya akan memberikan misal dulu. Bagaimana kita mengatakan huruf yang ada makna walaupun dia satu huruf. Dalam bahasa Arab ada ini huruf yang walaupun dia satu huruf tapi dia membawa makna. Kita ada misalan ini perkataan qi, qaf. Qaf ini kasrah. Dan qi ini adalah fi'il amr daripada perkataan waqa. Waqa yaqi wiqayatan. Masdarnya adalah wiqayah. Dan fi'il amr ini adalah qi. Yakni maksudnya bentinglah diri kamu. Maka kalau sekiranya seorang itu dia mengatakan qi, ini adalah satu huruf akan tapi dia membawa makna, maka batal salatnya kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja. Sama juga dia mengatakan li, ini daripada perkataan wilayah, batal salatnya. Begitu juga dengan perkataan fi, daripada perkataan ini wafa. Wafa yafi wafaan. Fi'il amrnya adalah fi, maka dia adalah fi'il ini pada hakikatnya. Dan fi'il seperti mana kita mengetahui dari fi'il dan fa'il ini yang ditakdirkan. Maka ini semua adalah daripada huruf ini yang membawa makna dan disebabkan dia adalah jenis perkataan yang ada harful illah ataupun huruf-huruf yang lemah seperti kita ada huruf waw, huruf ya dan huruf waw, huruf ya dan alif. Yani misalnya ini perkataan wafa. Jadi perkataan wafa ini kita ada dua huruf yang lemah. Yani kita ada waw dan kita ada fa. Jadi apabila yakni dia sampai kepada fi'il amr, maka kedua-dua ini dijatuhkan. Kedua-dua ini yakni dijatuhkan. Begitu juga bila masuk kepada fi'il mudhari'. Wafa yafi. Wafa yafi. Maka hanya kita lihat dua huruf saja yang ada selain yang daripada huruf ya yang menunjukkan ini mudhari'. Begitu juga dengan perkataan ini misalnya waqa. Jadi sama juga yakni kita di belah tengah kita ada huruf ini yang kuat, manakala kita ada dua huruf yang lain ini yang lemah. Jadi huruf-huruf ini seperti ini, kalau sekiranya dia masuk kepada fi'il amr, maka harful illah ini semua ini akan dijatuhkan. Itu sebab ini dia hanya ini satu huruf. Maka ini yang kita maksudkan dengan harfun mufhim. Yani huruf ini yang membawa kepada makna, yang membawa ini kepada kefahaman. Taib. Dan penulis ini mengatakan biharfaini dengan dua huruf kalau sekiranya tidak ada makna. Dua huruf ini yang tidak ada makna. Kalau ada makna satu huruf, seperti mana kita mengatakan. In tawalaya, kalau sekiranya dua huruf ini dengan serta-merta disebutkan, kama istazharahu syaikhuna, seperti mana disebutkan oleh guru kami. Selepas itu ini dia mengatakan min ghairi Qur'anin, selain daripada Al-Quranul Karim. Lain halnya kalau diucapkan itu berupa Al-Quran ataupun zikir, wa dzikrin wa du'ain. Kalau sekiranya seorang baca Al-Quran dalam salat, maka itu tidak ada masalah. Ia tidak membatalkan salatnya. Ia tidak membatalkan salatnya. Ini sebab salat digalakkan ini kita baca Al-Quran ini di dalamnya. Begitu juga dengan zikir seperti subhanallah, alhamdulillah ataupun doa. Yani seperti ini kita mengatakan Allahumma sallimni, ya Allah ini selamatkan aku dan sebagainya. Lam yuqsad biha mujarradut tafhim. Ini yang perlu ini disyarahkan. Dengan syarat yang penulis ini mengatakan, dengan syarat yang dia tidak niat untuk membaca Al-Quran tersebut ataupun membaca zikir tersebut ataupun doa, hanya yakni untuk memberikan kefahaman kepada orang yang lain. Hanya yakni dengan niat untuk memberikan kefahaman ataupun menunjukkan ini kepada orang yang lain. Kalau sekiranya dia melakukan sedemikian, batal salatnya. Seperti apa? Dia mengatakan liman ista'zanuhu fid dukhul. Seperti ada orang ini misalnya nak masuk ke dalam rumah. Satu orang tengah salat, di luar rumahnya ada orang ini yang nak masuk ini ke dalam salat. Jadi sekarang ini dia nak mengatakan kepada orang yang berada di luar rumahnya,
supaya masuk ini ke dalam rumah. Tapi dia tengah solat. Dia tak boleh mengatakan, misalnya hatta kalau dalam bahasa Arab sekalipun, dia mengatakan udkhulu, maka batal solatnya. Jadi dia teringat ayat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan udkhuluha bisalamin aminin. Udkhuluha bisalamin aminin. Yakni maksudnya masuklah kamu. Yakni dengan keadaan selamat dan aman. Ini ayat dalam Al-Quranul Karim. Sekarang dia dalam solat dan dia nak menujukan ini kepada orang yang di luar solat. Saya boleh faham insya-Allah ya. Anyway, boleh dengar dekat dalam yang YouTube pun boleh dengar. Boleh just check. Afwan ya. Jadi misalnya ada begini ya. Okey, boleh. Misalnya ada orang ini di luar rumah misalnya. Yakni satu orang ini sedang melakukan salat. Dia sedang melakukan salat, dia nak mengatakan kepada orang di luar rumah itu supaya masuk. Jadi dia bawa ayat dalam Al-Quranul Karim yang mana maknanya masuklah kamu. Dia mengatakan udkhuluha bisalamin aminin. Maka di sini penulis mengatakan kalau niatnya mujarradut tafhim, yakni niatnya sahaja untuk mengingatkan orang yang di luar supaya masuk ke dalam salat, batal salatnya. Boleh faham insya-Allah? Ini adalah perkara yang pertama. Dia adalah perkara yang pertama. Jadi walaupun kita mengatakan ini Quran, dia Quran ini, tapi niat dia apa? Niat dia hanya untuk mengingatkan orang itu untuk masuk, maka batal solatnya. Taib. Jadi ini adalah misalnya ini yang pertama. Dan situasi yang pertama. Situasi yang kedua pula, fa in qasadal qira'ata. Tapi kalau niat dia adalah baca Al-Quran, niatnya bukan sahaja nak mengingatkan orang itu supaya masuk, tetapi ini dia niat dalam masa yang sama, dia niat baca Al-Quranul Karim, ataupun dia niat sahaja bacaan Al-Quranul Karim, ataupun zikir. Hatta dia mengatakan subhanallah misalnya. Sahaja. Jadi ini adalah situasi yang kedua. Jadi apakah ini situasi yang kedua? Situasi yang kedua adalah dia bila dia baca ini Al-Quran, dia baca dengan niat bacaan. Au ma'at tanbih, ataupun dia niat dua-dua bersama. Ini ada situasi yang ketiga. Dia niat dua-dua bersama. Apakah dua-dua bersama? Yakni dia niat untuk mengingatkan orang itu untuk masuk, dalam masa yang sama dia niat untuk baca Al-Quranul Karim. Maka di sini penulis ini mengatakan lam tabtul. Kalau sekiranya dia niat, situasi yang kedua ya, kalau sekiranya dia niat hanya bacaan sahaja, tidak membatalkan solatnya. Situasi yang ketiga, kalau dia niat kedua-duanya, yakni maksudnya bacaan dan mengingatkan orang itu untuk masuk, maka ini juga tidak membatalkan salat. Dan begitu juga dia mengatakan kalau dia tidak niat apa-apa. Kalau sekiranya yakni dia tidak ada meniatkan niat apa-apa. Ini adalah situasi yang keberapa? Situasi yang keempat. Jadi di sini penulis ini mengatakan yang batal ada berapa situasi? Yang batal adalah yang pertama tadi. Apakah ini situasi yang membatalkan salat? Kalau sekiranya dia baca hanya dengan niat untuk mengingatkan orang yang ini dengan bacaannya. Yang ini seperti misal tadi kita mengatakan orang berada di luar rumah, dia mengatakan udkhuluha bisalamin aminin. Kita mengatakan kenapa yang ini kau baca tiba-tiba ini tengah baca suratul fil ini misalan, tiba-tiba udkhuluha bisalamin aminin. Dia mengatakan sebab ada orang kat luar, aku nak mengatakan kepadanya supaya dia masuk ini ke dalam rumah. Kalau dia mengatakan hanya dia baca ini untuk mengatakan kepada orang luar tersebut, maka kita mengatakan batal salatnya. Tapi kalau dia mengatakan, tapi aku niat dua-dua. Aku niat bacaan Al-Quran dan aku pun nak niat yakni supaya dia masuk ke dalam rumah. Ini tidak membatalkan salat. Ini tidak membatalkan salat. Yang akhir sekali kalau sekiranya dia tidak ada mengkaitkan ini apa-apa niat. Ini adalah situasi yang keempat. Dan penulis ini mengatakan alama qalahu jam'un mutaqaddimun. Ini adalah sebahagian daripada ulama-ulama yang dahulu yang mengatakan sedemikian, iaitu daripada 4 situasi ini hanya satu saja yang batal. Nampak tak? Daripada 4 situasi ini hanya satu yang batal. Tetapi di sini kita lihat dia akan bawa ini ada khilaf ni lepas ini. Dia mengatakan sekarang, setelah itu dia mengatakan lakin, akan tetapi ini dia mengatakan
alladhi fi tahqiq wa daqaiq, dalam kitab tahqiq dan kitab daqaiq ini adalah dua-dua kitab ini kitab Imam Nawawi. Jadi kita tulis ini di sana, ini kitab Al-Imam Nawawi, yang ini disebutkan oleh Al-Imam Nawawi, Al-Butlanu wa huwa yani mu'tamad. Yani Imam Nawawi ini mengatakan yang keempat juga yang ini membawa yang ini kepada membatalkan salat. Iaitu kalau sekiranya dia tidak menggantungkan apa-apa yang ini niat. Jadi maksudnya di sini seperti mana yang dia mengatakan wa ta'ti hadhihi suwarul arba'ah fil fathi 'ala al-imam bil Quran. Jadi empat ini situasi ini sebelum tadi kita mengatakan Imam Nawawi mengatakan dua yang ini membatalkan, dua tidak membatalkan. Apakah ini dua yang membatalkan? Yang pertama sekali, kalau sekiranya dia niat untuk memahamkan yang ini orang ini misalnya. Dia niat ini untuk orang lain. Seperti yang ini dia niat supaya orang itu masuk ke dalam rumah sahaja. Ini membatalkan seperti mana kita mengatakan. Dan juga yang ini kalau dia tidak mengkaitkan dengan apa-apa, niat yang ini apabila dia membaca yang ini ayat, apabila ini dia membaca ini ayat tersebut, ini juga yang ini membatalkan salatnya. Dan penulis ini mengatakan wahwal mu'tamad, ini adalah pendapat ini yang dipilih, yakni maksudnya pendapat Al-Imam Nawawi dalam masalah ini. Maka dua pendapat ini dua pendapat yang ini membatalkan salat, dua situasi membatalkan salat dan dua situasi yang ini tidak membatalkan salat. Dan ini yang dimaksudkan ini dengan empat situasi seperti mana penulis ini mengatakan selepas itu. Jadi dia mengatakan empat situasi, ataupun dia terjemahan ini mengatakan empat maksud. Ahsan yang kita mengatakan empat situasi. Yani empat situasi ini. Jadi apakah empat situasi? Balik kepada empat perkara tadi yang kita yakni membicarakan. Ini juga yang ini termasuk dalam memperbetulkan imam. Ini dimasukkan dengan fathul alal imam. Kalau imam ini baca silap dalam bacaan, taib. Apa maksudnya? Jadi saya akan berikan misal. Yang penulis ini mengatakan seperti mana kita membaca ayat dalam Al-Quran, seperti mana kita baca ayat dalam Al-Quran untuk kita nak mengingatkan orang di luar salat ini misalan. Ada empat situasi, dua membatalkan, dua tidak membatalkan. Sama hukumnya bila kita menegur imam. Sama hukumnya bila kita menegur imam. Ini maksudnya imam melakukan kesilapan dalam salat misalan. Imam ini misalan ni baca surah Duha misalan, dan dia baca salah. Jadi makmum apa kita buat? Misalan ini imam sangkut misalan, dia mengatakan wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Lepas itu ini dia berhenti. Baik, makmum tahu ini imam ini terlupa. Lepas itu ini makmum, sebagai makmum ini digalakkan kita. Ini yang dimasukkan al-fathu 'alal imam. Dalam bahasa Arab kita panggil al-fath. Yakni maksudnya kita membukakan imam supaya dia dapat ingat balik. Jadi makmum ini mengatakan wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Makmum ini mengatakan walal akhiratu khairul laka minal ula. Baik, sekarang ini makmum membaca ayat Al-Quran, betul ke tidak? Dia baca ayat Al-Quran, tapi apa niat dia? Ini balik kepada empat situasi juga, betul tak? Baik, sekarang kalau dia niat ini misalan setakat nak tegur imam saja. Setakat nak tegur imam, ini batalkan solat dia. Kalau dia punya niat yang ni hanya nak menegur imam. Saya tahu ini mungkin susah sikit ya. Sebab ini daripada perkara yang ini saya masih ingat, yang ini pernah yang ini saya duduk dengan asatizah senior ya. Mereka membahaskan masalah ini dan soalan pun ditimbulkan macam mana ini ya. Kalau yakni satu orang ini macam mana dia kebiasaannya, wallahu alam. Ada orang ini mungkin dia spontan kan. Mungkin dia terus ini niat ini untuk membetulkan imam. Jadi ini adalah situasi ini yang pertama, dia membatalkan solat. Situasi ini yang kedua, dia niat menegur imam dan baca Al-Quran. Nampak tak? Seperti sama juga dengan tadi kita mengatakan. Taib, ini tidak membatalkan solat seperti mana kita mengatakan. Situasi yang ketiga, dia hanya niat bacaan Al-Quran sahaja. Yakni bila dia mengatakan walal akhiratu khairul laka minal ula, dia niat yakni baca ini Al-Quran ini untuk ini mendapatkan barakah misalnya. Situasi ini yang keempat, yakni dia tidak meletakkan ini apa-apa
apa-apa niat ini daripada tiga perkara yang disebutkan. Maka dia perkara yang sama penulis ini mengatakan. Dua situasi membatalkan, dua situasi tidak membatalkan. Jadi yang pertama, yang keempat membatalkan, yang kedua dengan yang ketiga tidak, yakni membatalkan. Jadi ini yang penulis ini mengatakan, wa ta'ti hadhihi suwarul arba'atu fil fathi 'ala al-imam bil Qur'ani aw dzikr, ataupun dengan zikir. Imam baca doa kunut misalan, dan dia imam terlupa pula, Allahumma hdina fiman hadait, lepas tu dia berhenti. Makmum ini mengatakan wa'afina fiman afait. Maka ini bukan Quran, tapi ini adalah zikir. Sama hukumnya. Sama ada kita membicarakan tentang Quran, ataupun sama ada kita membicarakan ini tentang ini zikir. Sekarang kita lihat terjemahannya. Mengatakan empat situasi ini. Yang qiraah sadia zikir, sadia qiraah zikir bersamaan tanbih secara mutlak. Ini empat situasi. Bisa terjadi dalam ini mengingatkan awal yang dibaca yang terlupa bagi imam. Ini adalah fatul al-imam seperti mana kita mengatakan tadi. Baik bacaan Al-Quran maupun zikir salat. Jadi saya boleh faham insya-Allah ya. Selepas itu ini dia mengatakan wa fil jahri bitakbiril intiqal minal imami wal muballir. Begitu juga dengan membaca takbir intiqal. Sama ada daripada muballir ataupun daripada imam. Baik, sekarang ini kita lihat keadaan ini sekarang. Zaman dahulu seperti mana kita mengetahui, kita ada apa yang dikenali sebagai muballir. Jadi imam bila mengatakan Allahu Akbar, nanti dekat belakang orang mengatakan Allahu Akbar, supaya kat belakang ini orang boleh dengar. Ini orang ini kita panggil dia muballir. Jadi situasinya sama juga. Dia bila baca takbir, apa niat dia? Kalau sekiranya dia niat hanya yang ini untuk menyampaikan takbir kepada orang lain, sama juga ini seperti mana kita mengatakan. Tapi kalau sekiranya dia balik kepada situasi yang keempat ni, ala kulli hal, kalau dia niat mengingatkan makmum dalam masa yang sama membaca takbir ataupun zikir, maka ini tidak membatalkan salatnya. Tapi kalau sekiranya dia hanya niat, dia hanya niat ini untuk mengingatkan makmum, ini membatalkan salatnya. Jadi ini adalah perkara yang sama seperti mana kita mengatakan. Sama ada daripada imam ataupun muballigh. Hatta imam di solat jahriyah, kita kalau ada di imam, kita baca takbir misalnya ini, kita nak takbir rukuk dan i'tidal. Kalau imam ini hanya niat ini untuk mengingatkan makmum yang dia nak dah pergi kepada rukuk dan seterusnya, maka ini juga boleh membatalkan solatnya. Kalau sekiranya dia niat ini setakat hanya yang ini untuk mengingatkan makmum. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi ini semua kita mengatakan keadaannya sama. Jadi pertama sekali penulis membicarakan berkenaan dengan menegur imam. Betul ke tidak? Menegur imam bacaan Quran. Yang kedua, menegur zikir yang dibaca oleh imam seperti doa kunut misalnya. Yang ketiga adalah muballigh, kalau dia baca takbir. Yang keempat adalah imam apabila dia baca takbir, dan ini bagi solat jahriyah. Ini adalah ini semua adalah daripada perkara yang bersekongkol dengan solat jamaah. Sebab takbir kita bahasa bukan solat jahriyah, baca dengan jahar. Takbir ini sama ada solat sirriyah ataupun solat jahriyah, maka imam disunatkan yang ini dia menguatkan suaranya bila dia melakukan takbir. Betul ke tidak? Supaya yang ini makmum tahu dia telah pergi kepada rukun, satu rukun yang kepada yang lain. Jadi kita kalau hatta kita imam ataupun makmum ataupun munfarid, bila kita membaca takbir dalam salat, maka sangat-sangat digalakkan kita merenungkan makna takbir. Tiap-tiap kali kita baca Allahu Akbar, maka kita merenungkan makna Allahu Akbar. Jadi ini perkara yang sangat yang ditekankan ini untuk kita membiasakan diri kita. Tiap-tiap kali kita baca Sami Allahu liman hamidah, kita menghadirkan maknanya. Jangan kita baca Sami Allahu liman hamidah ataupun Rabbana lakal hamd, kita baca takbir Allahu Akbar, kita baca zikir subhanallah bihamdi subhanallahil azim, tapi kita tidak merenungkan maknanya. Ini adalah satu kerugian. Jadi tiap-tiap kali kita baca takbir ataupun apa-apa zikir dalam solat, maka kita insya-Allah taala kita cuba sedaya upaya yang ini untuk merenungkan tiap-tiap bacaan kita di dalam solat. Ini adalah perkara yang sangat-sangat penting sekali. Jadi insya-Allah kita takkan terjebak dalam masalah ini. Hatta kalau kita jadi imam sekalipun, kita dah biasa dah yang ini. Tiap-tiap kali kita baca takbir, kita baca, kita merenungkan bacaan dan sebagainya. Jadi kalau kita mengingatkan makmum dengan dalam masa yang sama kita kita merenungkan yang ini makna takbir tersebut, maka tidak ada masalah yang ini
di dalamnya. Tetapi yang membawa ini kepada masalah adalah kalau sekiranya kita niat hanya untuk mengingatkan makmum ini. Hanya untuk mengingatkan makmum. Ini takbir Allahu Akbar hanya untuk mengingatkan makmum, maka di sini ini ada masalah. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa tabtulu biharfaini. Salat ini menjadi batal kalau sekiranya keluar ini dua huruf. Ini seperti mana tadi juga ini membicarakan berkenaan dengan dua huruf. Walaupun dia mengatakan zahara fi tanahnuhin li ghairi ta'azzuri qira'atin wajibatin kafatihatin. Sekarang ini penulis ini dia membicarakan apa dalam bahasa kita panggil badahem. Apa dalam bahasa kita panggil badahem? Ini misalan satu orang ini misalan dia punya tekak tersendat. Dia tak boleh baca dengan betul. Makhraj ini tidak boleh keluar dengan betul. Jadi dia nak clear di metode dia ini yang dimaksudkan dengan tanahnuh. Dalam bahasa Arab kita panggil ini tanahnuh. Tanahnaha. Jadi penulis ini sedang membicarakan masalah ini, masalah tanahnuh. Bagaimana kalau dia badahem? Taib, sekarang kita menanyakan badahem ini dua huruf ke lebih daripada dua huruf? Yani lebih daripada dua huruf, betul tak? Hatta dia tak ada makna. Ahem. Ini dah berapa huruf? Alif, ha, mim. Ahem. Jadi satu orang kalau sengaja ini dalam solat dia mengatakan ahem, yani nak tegur orang misalan, maka batal ini solatnya sebab ini dia lebih daripada dua huruf ini walaupun tidak ada makna. Taib, sekarang ini situasi ni penulis ini mengatakan dibolehkan dia melakukan badahem dengan situasi apa? Kalau sekiranya dia nak membaca sesuatu rukun qauli yang wajib dilafazkan dan dia tidak dapat membacanya dengan betul melainkan dengan badahem, maka tidak ada masalah yang ini dia melakukan badahem walaupun keluar lebih daripada dua huruf. Walaupun hanya keluar dua huruf ini dan lebih, kalau sekiranya dia melakukannya untuk membaca rukun qauli seperti kafatihatin dia mengatakan. Seperti yang ini membaca yang ini Fatihah. Tetapi kalau sekiranya tidak ada keuzuran, dia boleh membatalkan salat. Ini yang dimaksudkan sekarang. Kalau tidak ada keuzuran, dia boleh membatalkan salat. Tidak ada keuzuran seperti apa? Nanti dia akan sebutkan, tapi saya sebut dulu. Nanti penulis akan sebutkan perkara ini. Tapi misalnya tak ada keuzuran seperti apa? Kalau kita baca surah pula. Kalau kita baca surah, yang ini misalnya satu orang dia dah habis baca Fatihah, selepas itu ini dia baca Qul huwallahu ahad, selepas itu ini dia nak kena clear dia punya tekuk. Dia nak baca suratul Ikhlas. Maka ini kita mengatakan tidak ada keuzuran untuk dia melakukan sedemikian. Kenapa ini tidak ada keuzuran untuk dia melakukan sedemikian? Sebab surah tidak wajib, bukan rukun qauli. Maka tidak dibolehkan baginya badahem. Tidak dibolehkan baginya badahem, ia boleh membatalkan salatnya. Jadi di sini kita membezakan dengan qiraatin wajibah, seperti mana penulis mengatakan bacaan yang wajib dengan bacaan yang tidak wajib. Jadi bacaan yang wajib ini boleh dia melakukan sedemikian untuk dia nak clear ini dia punya throat supaya dia dapat mengeluarkan makhraj, sebab ini rukun qauli. Kalau dia tidak baca dengan betul, tidak sah ini dia punya, tidak sah dia punya Fatihah. Berbeza dengan surah ini misalnya. Surah kalau kita tak boleh baca dengan betul, kita baca dalam hati hatta, ataupun ini kita baca dengan pelan misalnya, tidak ada masalah. Dia tidak memberikan apa-apa yang ni masalah ataupun membatalkan solat kita. Selepas sudah mengatakan wa misluha kullu wajibin qauli, nampak tak? Dia mengatakan tiap-tiap rukun qauli yang wajib. Seperti apa? Kata tasyahudin akhir. Seperti membaca tasyahud akhir, sama juga kita sedang baca tasyahud akhir dan kita tidak boleh sebut dengan betul, maka dibolehkan yang ini kita badahem. Wa salatin fi, selawat atas Nabi SAW di dalamnya. Betul ke tidak? Selawat atas Nabi SAW ini rukun. Selawat atas Nabi SAW dalam tasyahud akhir dia adalah rukun. Ini yang dia mengatakan segala bacaan wajib dalam solat, misalnya tasyahud akhir dan selawat Nabi di dalamnya, solat tidak batal sebab terlontarkan dua huruf bersamaan dengan daham yang terjadi sebagai uzur dalam bacaan rukun solat. Fala tabtul bi zuhuri harfain fi tanahnuhin li ta'azzuri ruknin qauli. Kalau kita tak boleh baca rukun qauli, maka dibolehkan kita melakukan tanahnuh. Ini yang penulis ini mengatakan. Walaupun ini dua huruf ini dan
dua huruf ini dan lebih. Au zahara fi nahwihi ka su'alin wa buka'in wa utasin wa dhahik. Ini semua ini sama, hukum tanahnu sama dengan su'al, yakni batuk, buka, menangis dalam solat. Atas ini apa kita mengatakan dalam bahasa kita apa? Sneeze. Bersin. Wa dhahik, ini ketawa. Maka ini semua membawa hukum yang sama. Seperti mana kita mengatakan tanahnu membatalkan solat, berdaham yang membatalkan solat, begitu juga menangis membatalkan solat. Begitu juga bersin, yakni misalan satu orang itu bersin bukan yakni bersin dalam keadaan yang mana keuzuran yang dia tak boleh kontrol. Misalan kalau dia batuk ataupun dia bersin ataupun dia menangis dalam keadaan dia ada keuzuran yang bagi dirinya, dimaafkan. Ini kita membicarakan ini kalau sekiranya dia melakukannya dengan sengaja, maka ini semua dia membatalkan salat kalau sekiranya keluar dua huruf ini dan lebih. Sama yang hukum ini dengan badaham. Begitu juga dengan ketawa. Dan selepas itu ini penulis ini mengatakan wa kharaja biqauli li ghairi ta'adzuri qira'atin wajibah ma idza dhahara harfani fi tanahnuhin li ta'adzuri qira'atin masnunah. Ini yang tadi saya mengatakan berbeza dengan kalau sekiranya dia membaca sesuatu yang sunnah seperti baca surah. Berbeza dengan rukun kauli. Jadi bagi rukun kauli dibolehkan baginya yakni untuk dia berdaham misalan. Bagi rukun kauli dibolehkan baginya berdaham ini untuk sebab ini ada keuzuran. Seperti mana kita mengatakan wajib ini dia melafazkan yakni rukun kauli dengan betul. Tetapi keluar daripada keuzuran ini adalah dia mengatakan qiraatin masnunah, bacaan yang sunnah. Bacaan yang sunnah seperti apa? Seperti baca surah misalan, baca doa kunut misalan. Begitu juga yakni dengan zikir-zikir yang lain. Maka ini semua ini hukumnya sunnah. Walaupun ini kita lihat kadang-kadang ada imam ini misalan yang baca surah. Lepas itu suara saya macam apa? Sangkut. Saya nak kena clear saya turut. Kalau sekiranya bacaan surah kita mengatakan tidak dibolehkan kita melakukan sedemikian. Sebab dia boleh membatalkan solat kita. Kalau sekiranya, tapi saya risau pula daripada perkara yang membatalkan yakni solat kita kalau sekiranya dia bukan yakni apa kita mengatakan daripada perkara yakni yang diwajibkan yakni yang membatalkan solat. Nanti insya-Allah minggu depan kita akan membicarakan kalau sekiranya ada keuzuran. Kalau sekiranya ada keuzuran, maksudnya dia tak boleh kontrol dirinya. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wa khtim bisalihati a'malana wa ajrina Allahul karim. Fadl subhana rabbika bil izzati amma yasifun. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.